Cortes a 45 con la sierra de mano. Pues vamos a probar qué tal funciona la sierra de mano haciendo cortes a 45 grados. Vuela un poco de acerrín, que sí es un poco molesto. Y así quedó el corte. Un corte limpio, no desgarra el triplay. ¿Qué les parece? Al final ustedes tienen la última palabra. Saludos.